Harrington. Brackley. Go, Az. Go offside, Az, and come back again. Try cyflym gan Brackley a digwyddiad hau. Aaron Williams, Williams wedi mynd te hwnt i Phillips. Croesiad yn ôl at Mike Wilde. Symudiad gorau'r gêm. Croesiad hyfryd gan Aaron Williams, ond y Mike Wilde. Mae oedd yn mynd am yn ôl. Mae'n biniad o heibio'r nod. Mae Aaron Williams, ond o Williams. Williams, yn edrych am Mike Wilde, wants yma'n ydym Mike Wilde, ddim yn cam sefyll Wilde. Mike Wilde, syth at y golwr, ac i chwaraewr o safon Mike Wilde. Os ydych chi'n disgwyl gweld hwnna nghefn y rhwyd. Aaron Williams, mae gen i fod un fan hyn. Edwys di'r anodd i ffynwr. Jake Phillips yna hefyd, Aaron Williams, wants yma'n cael ei greisiad i fewn, peniad allan gan Jamie Crowther, ond at Callum Bradley. On the move! Williams. Williams, o, twyllo Phillips. Aaron Williams ar creisiad. Tybel gan yr wyd. Pwy arall? Mike Wilde. Munud i fewn i'r ail hanner. Aaron Williams yn creu Mike Wilde ar peniad. Dim gobaith i Lewis Dutton yn y gol. Cei Connah un Airbus dim. Ryan Harrington. Ar geic gornel. O, na wthiad ar yr ochr bella siawns yn y fan yna. Wel, ar George o ran, wel, dyna benderfyniad hynod, hynod ddadleuol. Palmer, bipio hon i fewn am y gol. O'r peniad fymryn heibio'r postyn. A mi oedd hwnna yn gyfle clir. Mae gen disgyn i George Piers